dikasih buah pil sama bayi kita. Aku pikiran buat bikin obat batuk pilek. Resepnya dari TikTok. Ini aku udah belanja beberapa kayak jahe gitu-gitu deh. Jadi ini belanjaan aku. Ada jahe, kayu manis, cengkeh, dan jeruk nipis. Jadi katanya sih bagus ya buat yang batuk, jeruk nipis ini. Kok nipis sih? Nipis. Oke, kita let's go. Jadi mari kita rebus cengkeh sama kayu manis. Aku nggak tahu sih ini takarannya berapa, insting aja ya. Kita tunggu sampai mendidih. Ini udah mendidih, baru kita masukin buah pir. Aduh, ya Allah, sorry. Buah pirnya kayak airnya kayak kurang gitu ya. Jangan biarin. Terus kita rebus selama 10 menit. Ini setelah 10 menit dan setelah aku isi air lagi, kita matiin kompornya. Terus kita masukin jahenya. Ini berhasil nggak ya? Karena tadi tuh airnya habis. Terus ditutup. Ditutup. Tunggu sampai dingin. Sambil nunggu aku mandi dulu. Bye.